The Africa people, Africa. The Africa people, Africa. Hello, my people wey dey inside Africa. Una welcome to our own ogbonge better platform wey dem dey call the African People. My name na Sunday Atabo. I be African man. The African People na one ogbonge platform wey we dey take dey waka kurukere go meet people wey dey do better for inside Africa. People wey get head, people wey dey help people put food for their table, people wey dem dey think how Africa go better, how Africa go stand, how Africa go dey great. Today, we dey go meet one person wey she dey do well. Her name na Her Excellency Dr. Mrs. Olufolake Abdulrazak. Na she be the first lady and the wife of the governor of Kwara State. She dey use her NGO take better people life. She dey do well. Make we go meet her. Make she talk to us wetin she know about Africa. My name na Sunday Atabo. Join me, make we parade go meet her. The African People, Pidgin. My name na Her Excellency Dr. Mrs. Olufolake Abdulrazak. Na me be the First Lady, Kwara State of Nigeria. My NGO, we dey call am Ajike People Support Center. So Ajike na the name wey my father great cousin name me. So na my name sef. Ajike People Support Center wan help youth, wan help children, wan help women and humanity at large. Wey be say we dey help people dey do skill acquisition. Dem go learn how to do wrapper, do tie and dye, do aso-oke. Dem go learn how to do purse and all these things. And e don dey help inside our states because the women now and the youth, dem fit sell all these things wey dem dey make. Ajike look after children. We go motherless home, we go orphanages, we go special needs home, the disabled, all these places. We dey do am make the society better. So make una support me o, dey help Ajike too. When you hear Ajike People Support Center, make una hail, say, "Ah, we know who dey run this place o." In Africa, women dey join politics o now. I think say women dey try well well for politics. In Kwara State, for politics, we get a lot of women. I know say you know say His Excellency Abdulrahman Abdulrazak, na im government first dey get women plenty pass inside the government. So na kudos we dey give our oga o. E don try well well for women. Other places too, make dem try make women dey do well, dey help una, because women dey get power. You train a woman, you train a nation. Na so we dey talk am. So women dey try well well for African politics. I think, and dem go do better in the future too. I dey holla today o, say make una dey be good people for una country. Make the youth, make dem dey work, make dem no be lazy, make dem dey do everything possible to help our country and Africa. Make you help dey do agriculture, make you dey buy and sell, make you dey do small scale enterprise. When you dey for school, find a vocation. That one too go help you. You fit make small money for the side when you dey dey school. E fit help you with your work. So no dey do drug, no do bad thing, because drug no be good thing at all. E no get future. So no do drug, no do cultism, no do bad bad thing. Make our youth, make dem be healthy youth, make dem dey help our country. Na me be Her Excellency Dr. Mrs. Olufolake Abdulrazak, and I be African woman. African you, African me, African us.